Hoi anō rā e te iwi, me whakahou ake i te ture whakawhanake hapori Māori. Koirā te karanga a te hunga i whakatakoto whakaaro mō taua pire ki mua i te Kōmiti Whiriwhiri Take Māori i te rā nei. Kei te mura o te ahi ngā wātene Māori, nā reira me tautoko i a rātou. I would support entirely the improvements to the Māori Community Development Act in terms of allowing probably more statutory powers to the Māori wardens. Kei te arotake te Komiti Whiriwhiri i ngā Take Māori i te ture whakahaere i ngā wātene Māori. I runga i te āwangawanga kāore taua ture i te manaaki pai i a rātou. Mehemea ka noho tahi mātou, kia kite ai he tino huarahi mō mātou, koira te painga mō ngā wātene, mō ngā iwi o te motu. Engari i ngā tau ki muri i tūtū ai te puehu i waenganui i te kaunihera me ngā wātene Māori mō te mana whakahaere. Ka hua raruraru tātou te He pai ake atu whakatūria he komiti hei whakahaere i nā pūtea. Ēnari tukuna mai, tukuna mai nā pūtea. Heoi kei te hiahia tonu te Kaunihera Māori kia noho ngā wātene Māori ki raro tonu i tō rātou mana whakahaere. Kei te pouri mātou o te Kaunihera, ka rua nā ngā wāhanga o te o ngā wātene, ana ko ērā kei roto i te Kaunihera Māori, kei ērā atu i roto i te ngā wātene Māori o Aotearoa. Karekau ā tātou tamariki e moho koa i rātou. Ka mea atu koe ki a rātou, he moho anō koutou ki te Kaunihera Māori o Niu Tīreni. Kua mea, kua i hoki wēnā, he aha wā rātou mahi? Ā, he aha wā rātou mahi? Heoi, mā te titiro pea a te Komiti Māori ki te noho a ngā wātene e ea ai ngā āwangawanga. Kia noho tahi, āe, ngā wātene rāua ko te Kaunihera, mā te Kaunihera e āwhina. Kei roto tēnei take ināianei i ngā ringaringa o ngā pou torangapū. Roihana Nuri, Te Karere.